kadokave aphanta kardom pajirlo. Ning aronglo, mane neli lun amokha ke neli kangthurji aphan neli ning hang-o sitame neli jakong ave. Seta inut alangli Labita Bordoloi pu alangli parokpi tema voiphit sitame neli lun aphan alangli aning chepangsam-o lapen ke aning dok-o. Anpen keklemji aphrang aphrang neliphan hukum nang-en. Je baideo, ne nanglun nanglunpiji, pine objection do ma? Lasi ne objection kedo kave ke ne nangkethan ateng nangklemlo tangte ne nangpalun longji. Athema lun ko ahormu ke ilitum ke patujoi un-e. Patujoi un-e apotsi labangso alun ke ilitum pachethangver nangji, kaita reng-etver nangji. Si alangli ke pereng-etji aphan aning hanglo. Amatsi neli ta ahukum pidetlo, je lun non. Amatsi ke ne hukum kipi ateng pen alangli sitame alun alamthe ate-ot amokha charli peme. Lapen komatsi ketok, komatsi te-ot kipi, lahai ta nang-arju peme. Amatsi neli methangsi kasonse alun saide, apotsi ate-ot ta neli methangsi kipi. Laso atengsi alangtum peklanglo. Nelisi ketok, nelisi te-ot kipi, nelisi kelun, neli lun pu alam peklangdak. Alangtum ethenot ta kapatu ave. Laso apotsi isi neli ning kangsamdam. Seta ilitum methang akhei hijan atum abang ke kopilo ma pulo tangte, komane abang lun ta, alamthe kopi koson ne nang-arjuje pin pen. Ba ma neli kopi a-feelings kopi akematha damtong ketoklo ne. Laso alam nang-arjuje pin pensi alangtum lundet titi. Neli chechinidunde pin pen. Anke ate-ot ta kisuman ne peprek ongdung ke papreklo, ongdung ke alamthe ta lar-et lapen ketok ta nesi ketok pu chekrongdet titi hala kelun atum. Seta nelisi ketok, neli te-ot kipi, neli lun, neli methang alun ke neli ta ning oila. Pima pulo tangte lun ate-ot kipi ta joike ke. Ketok sitame joike ke sung-o. Lahai lun ketok kasonse kadokave ta. Ining ekdom arlo chipilut choksi te ilitum ajat ta un-e mati. Thik lason apotsi, ongdung atum aphan neli ning ke-oi dokoklo. Neliphan thangta akematha pon ave pin, nang-arju pon pin. Non alanglitum abang ke kachiri pensi klem peme. Apotsi nening chingsamlo, neli kaprek pu matha damdesi, lahai alun alam pereng nang pu amatsi neli pilo, jirnilo labangpi aphan kapalun Labita aphan. Dampone ta pilunlo, mesen pen lunlo, ako non sitame lunlo, mesen pensi alang lunlo. Asap supe dolo he, mane elam prekjam ke mati, asap ke lake dolo. Jo lason thakthaksi, lasi Karbi atum ta, ilitum methang atum ta hedi, lason le, neliphan nangparju pen lun peme, pachethang peme pu asonte neli ning ingsamji. Seta non ke lapu kalidet amatsi isi pen ke nening oilak titi, lasi lapuson ilitum hijan atum ke klem nangnelo pu jalo. Lapu pulote ketok kelang atum hedi aning oiruipo, mo non aphi ke avedetpo. Peklang abang avedetpo. Lasi lapuson ke klemkledetji aphansi kadokave ilitum arat aphan ta neli choningrilo. Si la-ansi than thekchot.